ni ginagamit sa mo ni ginagamit sa mga hapon. Kani siya guys. Kani mo ni ikat-kat na sa lubi. Guys, kat-kat burbur guys. Diyan na po yung kat-kat guys. Tabi sa tudre guys, kaya mahagungan tagtong guys. Mulay paginingon pud masakpan sa tagida. Oy guys, masakpat sa tagida guys. Nanak padong tagida guys. Magdali ra man tagi ani guys. Kaya lisudag duro guys. Na guys, sakto na guys. Kena, sakto na guys. Karon guys na naglisod si Burbur saka guys. Diyan na magipadadyon guys ha. Kay di na tong ani guys kay mahagbungan ta guys. Ang bungan ta guys sa pagsaka ni Burbur sa atong lube. Karon guys na Burbur guys nalain ni jang naong guys kay na sudan ni jang wabag sagbot. Karon guys kay na hapit na maputol guys sa butay padadyon na raman. Kay napulingan si Burbur guys, naglisod si Burbur guys. Naglisod na, ana guys. Ay, pulingan tayo guys. Ako na pa na pulingan guys. Karon guys, kay humana guys, asudan ng kuan guys. So karon guys, napulingan ko guys. Napulingan ko guys. Gesur sa kun guys kay sakit mong singkaw guys. Kita mo na singkaw na guys. Mo na guys, napingan ko guys. Gwapo guys, gwapo guys. Guys. Gwapo guys, gwapo.